Risibí e kordial saludo di bo amigo Poissy Edmond Isidora riba e djarason 12 di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 12 di novèmber. E título ta Skirbí riba piedra. Nos ta bai lesa Josué 8, 32 te ku 35. Kiko ta nifikashon di e akto deskribí den e versíkulo aki, i kiko e mester bisa nos awe? I ayanan el a skirbi riba e piedranan un kopia di e Lei di Moisés, lokual el a skirbi den presensia di E yunan di Israel i henter Israel, huntu ku nan ansianonan i ofisialnan i nan huesnan, tabata pará na tur dos banda di e arka dilanti di e saserdotenan levítiko, kendenan tabata karga e arka di e aliansa di señor, tantu stranhero komo e yu di tera. Mitar di nan tabata pará dilanti di seru di Gerizim i mitar di nan dilanti di seru Ebal, meskos ku Moises, e sirbidó di señor, a ordená na prinsipio pa bendishoná e pueblo di Israel, i despues el a lesa e palabranan di e lei, e bendishon i e maldishon, konforme tur loke ta pará skibí den e buki di lei. No tabata tin niun palabra di tur loke Moises a ordená ku Josué no a lesa dilanti di henter e asamblea di Israel, inkluyendo muhénan, e mucha chikitunan i e stranheronan ku tabata biba meimei di nan. Ta menshoná Seru Ebal solamente den Deuteronomio 11, 29 i 27, 4 i 13, i den e buki di Josué 8, 30 i 33. Huntu ku Gerizim, E tabata e sitio kaminda mester a resitá e bendishon i e maldishonnan di e pakto. Mas spesífikamente, segun Deuteronomio 11, 29 i 2, 4 i 13, e mester tabata e sitio di e maldishonnan. Aki e israelitanan mester a para na kada banda di e arka den presensia di E saserdotenan, Josué 8, 33. Un grupo a para dilanti di e seru Ebal i e otro dilanti seru Gerizim. Aki, simbólikamente, nan a representá e dos posibel maneranan relashoná ku e pakto. E sakrifisionan tresé einan tabata mustra na Hesus, ku a tuma tur e maldishonnan di e pakto riba su mes pa tur ku Kere den dje por desfrutá di su bendishonnan. Galationan 3, 13, 2 Korintionan 5, 21. Dikon tabata nesesario pa skirbi kopia di e pakto riba un monumento visibel pa tur hende? Deuteronomio 4, 31, 6, 2, 8, 11, 14, i 2 Reinan 17, 38 i Salmo 7, 8, 7. Nos ta lesa, Pasobra Señor, bo Dios, ta un Dios di kompashon. E lo no faya ni destruí bo, ni lubidá e aliansa ku bo tatanan ku El a hura na nan. E ora ei, tene kuidou pa bo no lubidá Señor, kende a saká bo for di e tera di Egipto, for di kas di sklabitut. Tene kuidou pa bo no lubidá Señor bo Dios dor di keda sin warda su mandamentunan, su ordenansanan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. Bo kurason no bira orguyoso i bo lubidá Señor bo Dios, kende a saká bo for di e tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. I e aliansa ku mi a sera ku boso, boso no mester lubidá, ni boso no mester tin temor pa otro diosnan, pa nan por pone nan konfiansa den Dios i no lubidá e obranan di Dios, ma warda su mandamentunan. Nos ser humano tin tendensia di ta lubidadó. Nos ta primi e eksigensianan kada bes mas deskonsertante di bida diario den sigmentonan di tempu kada bes mas kortiku. Inevitablemente nos ta lubidá kosnan ku no ta ripití. ku e mesun frekuensia òf intensidat. Na kada sirbishi di komunion nos tin e okashon spesial pa redediká nos mes na Señor i renobá nos kompromiso di pakto. Lo ta bon pa persibí e oportunidatnan aki no solamente komo oportunidat pa rekonsagrashon individual, sino tambe komo okashonnan di renobashon korporativo di nos lealtat na Dios. Den un sosiedat kada bes mas individualista, nos mester redeskubrí e poder di pertenesé na un komunidat ku ta kompartí e mesun komovishon, e mesun balor i e kreensianan i e mesun mishon. Kon fásil bo ta hañ'é pa den e hanshamentu di bida lubidá Señor i buska pa hasi kosnan den bo propio forsa i poder? Dikon esaki ta asina fásil pa hasi, spesialmente ora kos ta bai bon pa bo? Amèn, amèn, rumannan, esaki ta esun di djarason 12 di novèmber, skirbí riba piedranan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. I keda di tune pasobra kada un ta un. Bo a kumpli ku e parti di mi, mi ta ferwagt ku abo tambe ta bai kumpli ku e parti di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper, mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. Kandela! I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.